Ajawui khamataiya pao. Uranium nada ningkhamong nuclear bomb semkhavai ot Morehwui eina Myanmar wui shong smuggle sāzangdalei jihaira. Kala ngahong conserve sāmikhavai sorkarna pheikar ngatateida khuikā sālala kaphung khotkhai katā otsak mangasāmla sādalei jihaira. Ajawui pao nganāda khalei nathum saikorali leikhyang azin. Ajawui maisā kahai pao pāmidalei. Morehwui eina Myanmar shong nuclear bomb semkhavai uranium nada ningkhamong ot smuggle sāzangdalei jihaira. Mai phakham kahaiya Kuki tui khamatuiya mi akhana otrom chi Nengkhoneng Munlun kaho Moreh Ward number 7 li kapam mi akhawui shimli aja ngathor pung 8:30 shikha katā atamli force eina rāhaimihai kasāna da hānga. Otshot chiwui maramli ningkhamong leikahaiwui vang Nengkhonengna Moreh Police li complaint thāsang kahaina kala Moreh Police wui OC Letkhorhao Vaipheina vāyang kasang eina ot chi Uranium Corporation of India na kasem product ngasāsāya da hānga. Ot chili Government of India, Department of Atomic Mineral, Directorate of Atomic Explosion Research Centre, North East Region, Shillong, India da thāsanghai sāya da hānga. Chili langmeida otrom chili government na shichin khavaiwui vang mangna yorkhavai maningmana kaji tui kala powder 90% refined explosive number 425 vol 2014 dala kapisanghai sāya da hānga. Bomb expert bing kala forensic expert bingna ot chi khilāk khala kaji phāshokpai khavai ot chi ayarli haidalei. Otrom chi bomb semkhavai uranium nada phāshok haiakha Morehwui shong eina Myanmar li leisak sāda khalei hili haklāk kahaiya apong eina sākazi leikapai leidalei jihaira. Kharar ngahong masāshimān khavai sorkarna pheikar ngatateida khuikāda khaleibing chiwui kakhalat maleithura. Global warming kala kasik kasā khangachei marāshok ngasak khavai sorkar, club kala longnao ngatateidana pheikar khuikāda kharar ngahong conserve sāmi khavai sāda khalei hiwui alungli Kakchingli tourist bing rāzang khavai reikasang ot mangā khuikādalei jihaira. Divisional Forest Officer, Chandel Division wui eina samkaphang pao athishurda chikathā reikasang ot mangā singkā khavai Forest Department wui eina khamayā khuikahai maleimana da hānga. Tourist bingwui apam semmi khavai reikasang otsin singkāda khalei china Kakching Garden zangda kharar ngahong hectare 2.24 shikha sāshimānmihaira da hānga. Forest Conservation Act 1980 wui yanza athishurda chikathā otsin singkakā chi forest clearance khuikāda kala central government wui khamayā khuida semki kajina da hānga. Forest clearance makhuila kharar ngahong sākashimān otsak kasā hi Supreme Court na 1996 wui eina haophoka 2017 kala Manipur High Court na 2017 kumli khak shokmi kahaiya Forest Conservation Act 1980 li chonmakānda khaleina. Kha Forest Conservation Act violate sāda khalei chili aja rāshungda concern authority bingna mathāda mayangsangla leida khaleina. Geographic Information System, GIS wui eina satellite wui amal kakhui athishurda 2010 wui eina haophoklaga aja rāshungdawui alungli kharar ngahong ngacheisang kahai chi mathālāk eina theikhuidalei jihaira. RIMS wui Jubilee Hall li aja RIMS Nurse Association Lamphel Part na rungmida International Nurse Week 2019 mayonhaira. RIMS wui Director Professor A Santa, RIMS wui Nursing Superintendent SH Lata, Deputy Director Administration K Dongel, kala RIMS wui Legal Advisor M Debanand athumna zimiksho khamayon chili rāzangmiya. Professor A Santa na phongshokta yaruirin alungli nurse bingna responsibility khuiphalungra da hānga. Nurse bingna kakazānaobingli kazāt khangahāli yangsang khamimang maningla chānhan lāhanla mathāda sāphalungra kaji eina ngasoda aruishangwui ot mangā mathālāk eina khuikakaili nurse bingwui khamataiya role leida khaleina da hānga. The assistance of nurses is so important and a crucial area. How to communicate with the patient party, I think nurses has taken a lot of big role. So, and now particularly is more important that the doctors and the patient relations is not good. So there a lot of role for you how to communicate and the patient party and how to settle down. And the train is like this. So to improve the hospital and the image of the hospital, so much we depend on you, whether it's patient improvement or society and education. Tamenglong District li khalei Eklavya Residential Model School li teaching kala non-teaching staff 200 apā 10 kapak sangkahai chili recruit sāluishit khavai Rongmei Students Association, Rongmei Students Organization Manipur na demand sāhaira. Manipur Press Club li paomibingli khararchan kasā atamli longnao chiwui General Secretary Jintui Panmei na phongshokta recruitment khuikā kahai chi district chiwui Deputy Commissioner wui chairmanship wui azingli khuikā kahaina da hānga. Post bing chiwui vang advertisement la mishoka kha school chiwui head administrator na makhamashunga apong eina staff 200 apā 10 kapangsang haowa. Kala chiwui maramli khangahān khangathing kasā atamli akhala mangahānkāmithuwa da hānga. Recruitment process chi Model Code of Conduct leisālala khuikā haowa kaji eina ngasoda concern authority na recruitment sākahai chi cancel sāmihaida recruit sāluishit ngasak khavai ngakaohaira. Makhamashung apong eina recruit khuikā kahai chili kazangabingli sorkarna book sāphalungra dala demand sāhaira. ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ quality education ꯄꯨꯔꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ concern authority school ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ quality education ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ, ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯊꯕꯛ, ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ concern government, concern departmentsꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ question ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ECIꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ lawꯒꯤ, ꯃꯥꯒꯤ rulesꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ recruitment ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ question ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Publicꯄꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ notification ꯄꯤꯗꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ recruitment processꯁꯦ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯅꯣ? Langjing Achouba Maning Leikaili khalei MPS Stone Crusher Complex li aya ngazin shong pung 5:30 shikha katā atamli kathi angun akha leisāya. Kathi angun chi zakmai phāshok khavai RIMS morgue li phungsanghaida lei. Lamphelwui OC na chishatmida kathi angun chi aja kachāngwui tarik 16wui alungli marākhuiakha ain athishurda khuikā khangayei pheikar khuikā kahai chili dispose sāhaora da hāngmiya. Moreh Ward number 9 li khalei Langum Vangli khalei shimkhur akhawui mi 14li kazā kahaiwui vang aya Moreh District Hospital li phungsanghaira. Moreh District Hospital li khalei Doctor Mosilpha Maringna kazā chiwui maramli ISTV News li phongkashok nganā ngarumsa. ꯑꯩꯗꯤ, ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ food poisonꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ symptomꯁꯤꯗꯤ food poisoningꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ pupil dilate ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ, ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ pulse ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ food poisonꯃꯛꯇꯤ suspect ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ꯫ Round ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ patientꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ stable ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ stable ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Yairipok High School wui zingkum 50 kakashunga Foundation Day aja school chili mayonhaira. Zimiksho khamayon chili Wangkhem Assembly Constituency wui MLA K Meghachandra, Thoubal Zone 3 wui ZEO Arambam Anil Kumar, ex BDO Maibam Ibotombi Khuman kala school chiwui headmaster Keisham Joykumar la rāzangmiya. Ranyei chiwui akaya kasāda Annual Sports Meet 2019 li maikhayā samkaphangabingli sāmanla yaomihaira. MLA Meghachandra na ava avābingli ngakaoda athumna lungsanlāk eina ot sāda naoshinaobingli mathāda yangsangmida rākhara atamli naongarā chi achei arei kathei nao sāda rarsang ngasak khavai hānghaira. Pao hiwui ngachaili kashiya break akha khurumsa. The all-new Swift, driven by technology, smart play infotainment system, AGS push start-stop button, automatic climate control, smart key, steering-mounted audio control. Powered to the core, petrol MT by AMT 22 kilometer per liter, diesel MT by AMT 28.4 kilometer per liter, safety leveled up, solid hearted platform, front dual airbags, ABS with EBD, fixed with child seat restraint system, reverse parking sensors with Taida khalei paobing maron maronda pāmida lei. Late Pandit Ningthou Khongjam Khelchandra wui zingkum 102 kakashunga kathi zimiksho Manipur Hindi Parishad Hall, Old Assembly Road li aja mayonhaira. Zimiksho khamayon chi The Cultural Forum Manipur, Imphal na rungmida forum chiwui President Professor Huirim Bihari na maso sāmiya. Manipuri Department, Manipur University wui Associate Professor Dr. T Tampha na late Pandit Ningthou Khongjam Khelchandra wui khararchan phei kachithei eina ngasoda, ana ngashan khangmathotmi khavai kasāli pheikar khuimi kahai saikora chiwui maramlila phei chitheimihaira. A hi shokrada khalei khanuithotbingwui welfare wui vang ot sākhamiya writer akhana da hānga. All Manipur Progressive Farmers Association na lairik akha mishokta urea katang marāshok ngasakkhavai state government na khuikhangayi phaikar rida khuikahaina phāmeira da hānghaira. State hiwui ruichumnao akhum 100wuili akhum 70na lui vāzāda khaleiwui vang state sorkarna khavāt maleila urea ngarānmishap khavai khuikhangayi phaikar khuikaka darkar sāya da hānga. Urea wui aman sakmeida khayor kala urea masamkaphangwui vang eina kum kachida lui khavānaobingna kasak tarākha samphangra kahaina da lairik chili hānga. Authority concern na Agriculture Department wui azingli urea mathālāk eina samphang ngasak khavai yangsangmilu dala ngakaohaira. State sorkarna plan kasā kala ngarānyei sākhamili khangui khaleiwui vang state wui alungli khalei lui khavānaobingna kasak samphangshonda khaleina dala lairik chili phongshokhaira. Mawon sāthui kahaiya CRPF 32 Battalion Imphal Lamlaiwui personnel KH Shyamchandra li aja airport li CRPF na khayākashi phongshokhaira. CRPF wui top officials bing kala shimkhur member bingla ranyei chili rāzangmiya. Women's Against Crime wui Secretary A Robita na phongshokta shimpan kahaiya preinaobingna mi khangateili ngasoda yamthui kahai otshot kashok china naongarāli, gaharali kala shimkhur mibingli kasak samphang ngasakta khalei chi mashok ngasak khavai lungsanmeida ot kasā darkar sāya da hānghaira. Kanchipurli khalei Women's Against Crime wui office li paomibingli khararchan kasā atamli Robita na phongshokta Sekmaijin Police Station kala Thoubal Police Station li shimpan kahaiya preinao khani mi khangateili ngasoda yamhaira kaji complaint samphang kahaiwui report office chili samphanghaira da hānga. Chikathā otshot kashok tharan sākazi khalei chi matailāk eina preiva china nothā kahaiya gahara kala naongarālila da ana ngarumsangda hāngluiya. Shimpan kahaiya mayarnao kala preinaobingna mi khangateili shimpanthui kahai hi ithumwui yaruirin alungli khamataiya crime akha ngasāhaipaiya kaji eina ngasoda association china atam kachida shanaobingwui vang nganingmi kahaina kha mayarnaobingwui case lila kasaikha mapamluimara da hānghaira. Hiwui maramli authority concern nala yangsangmi khavai saklāk eina ngakaohaira. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨ, ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯜꯂꯦ, ꯆꯥꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯣꯅ ꯇꯛꯈꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯠꯀꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯕ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯐꯠꯄꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯎꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ Ajawui paomang changranglaga latluishitda khamataiya pao pāmiluishitli. Uranium nada ningkhamaong nuclear bomb semkhavai ot Morehwui eina Myanmarwui shong smuggle sāzangda lei jihaira. Kala ngahong conserve sāmikhavai sorkarna phaikar ngatateida khuikā sālala kaphung khotkhai katā otsak mangasāmla sāda lei jihaira. Ajawui ISTV Tangkhul pao hina khangachang sāhaira, nganāmi kha ithum saikorali maphā maserranu.